What do I remember? Using a condom every time. Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ka yakop khwe namo ka fishing competition wa da thmu pynman da ka RCLP School Mynsngat ha ka 25 tarik uni u bnai September ha Nano Elias Muksor wa em ha chnong Mynsngat, Mutha, West Jaintia Hills District, da rai wow pynsangeh chwa ya ka, wei daw pyntip paidbah won ki hadien. I daw wow pynsangeh toh neidaw wa wan mih kiwa jop ya ka yakop khwe yong u snem 2024, kawa pynman ha ka 23 tarik u bnai September, kiwa da ong wa da pynman da ka dorbar chnong Mynsngat yow pynmih poisa ya ka community hall ka chnong, tangwa ya ki prize won ym yoh ki. Ya kani ka rai wow pynsangeh chwa da ya mynjur lang deiwa ya soi soskular ha Nartiang Police Station ynne ka sngi, hapyrdi kiwa mihkhmat na ka RCLP School Mynsngat, neite u Elias Muksor kam u trenan, kamjooh leh i emlang kiwa khwe wa jop ha u snem 2024, kiwa ym pu em yoh ya ki prize hadooh katni. Neiliang kiwa khwe wa emlang ha kani ka sngi da khut ki ya waroh kiwa jop ha ka yakop khwe yong u snem 2024, iwa ym pu em yoh prize wow sngewbha ki u wan cha ka yalang wa kyrpang ka wow man ha ka 25 tarik ha Tuber Sohchrieh heipor 1 waje i sngi, neibynta u ya pyrkhat ya sngewthuh lang yow lai chakhmat hajrong i duh ya i hok yong ki na ka yakop khwe wa da pynman da ka dorbar chnong Mynsngat ha ka 23 tarik u bnai September yong u snem 2024. Da khut ya ki ym pu em yoh ya ki prize wow phone ha kini ki number. I number u Ma Hamsing Sumer toh 8787605921. I number u Kilbet Chalam toh 6909820971. I number u Khaimon Chalam toh 9863044550. I number u Sowiki Lakiang, 9366750326. Wa i number u Heibormi Merten, 8259070190. Wei mynda wan ki wow rah lang wa ki slip wa jop ki wow pynsakhiat, wei wow chim ya ka rai wow lai chakhmat. Ynne ka sngi ka 22 tarik ka yong u bnai wa khyndai, u snem 2025. Hadien wa da yoh ya ka khubor ha u warta ha kiwi kiwi, ha ya toh wa kani ka RCLP School Mynsngat da pynman ko ya ka khwe competition, kawa da pynlai neibynta wow pynku u pynmiat pynbha neibynta ka school, hei wa toh wa u yarap pynmih poisa ya ka school. Tæ i neiliang ka seiñ yoh khyrngiat i chibynta kam ki nongkhwe, hawa yoh i ya kani ka khubor. Neibhah i leh wa ong i kam u yoh khyrngiat neibhah ha kani ka 23 tarik u bnai wa 11 u snem 2024, ha ka juh hi ka nan, kawa i kam ki nongkhwe da wan khwe i ha kata ka sngi, ha kata ka tarik, kamwa da buh kiwa i prize ki nongjop kamwa 100 tylli. Hadien wa da pynman ki ka khwe, i kam i hok wow yoh i, i ym em u yoh i ki. I ym em u yoh i ki, neitæ i daw, i hadien wa da yoh i ya kani ka pynman khwe competition lyngba ki lad pathai khubor, i ne wan i heini ha Nartiang Police Station wow pynbeit. Tæ ne da yoh i u chem lang chirup wa kini ki nongpynlai ya kani ka RCLP School, hei toh wa u yaklam u pynsñiawthooh. Khnang wa i leh em hi ka hok yong i, ha o sñiaw khia chibun, da dei sñiawsih leh ha i por, ki neibynta i bha u pynlai ki ya ka school wa kyntu kynrong, hynrei dei wi krehlang, dei wi sñiawthooh wi wa ki, dei yoh i ya parom, dei yoh i pynsñiawthooh, ki leh da em ki jingsñiaw ki neibynta yong i. Kam kitæ ki nongyoh ya ka hok, kawa i da duh i, nadooh u snem 2024, ya ka hok yong i. I khlem da ka daw kti yow wan yow wan ka jingkrehlang kwah i neibynta i miat i bha hapoh ka imlang sahlang, khnang wa ini i kam iwa pynman khwe leh yow ye i u lai chakhmat ha ki sngi ka daw wan. Tip i lada kiwi kiwi mut pyrchah i ya i rukom yaklam, dei wym sñiawthooh i awri awra daw ni. I tæ ym em kwah i ki, neitæ i daw kani ka RCLP School kloi ko wan cha ka office yong ka Nartiang Police Station, wow pynbeit yow sñiawthooh. Ki leh da sñiawthooh ki ya jingangnud jingkwah yong i, i leh da sñiawthooh ya tæ jingmut yong ki, dei wa krehlang, kawa ha kani ka 25 tarik, kawa i neiliang ki nongkhwe ki rawan, da ye i u sangeh, da ye i pynsangeh, deiwa ym ye pynman ya kani ka khwe, ki leh da pdiang ki ya tæ. Chirup i dei emlang, dei yaklam, dei pynsñiawthooh, tæ neitæ i daw mut ka jap i leh kwah i u pynsakhi na ki nongpynman ya kani ka RCLP School, kawa Kawa daw man ha kani 25 tarik, ki leh pynche ki heitoh u pynsangeh. Tæ ka jap pynkynmoo phi heitoh wa katæ ka jingeh ma. Kani ka 21 tarik bnai 11 snem 2024, pynman ki ya kani ka khwe competition, yow pynmih fund neibynta ka community hall ka Dorbar Chnong Mynsngat. Tæ neitæ daw ha ka nan u ma Elias Muksor. Tæ neitæ daw i mih chakhmat wow pyrchah ya katæ kawa da ki da mut da thmu ki, kawa ym em ye ki u e ya i hok yong i. Tæ ym em i wan i wan deiwa ym em i sñiawthooh jingmut, i mih heini dei sñiawthooh jingmut. Kyntu ya phi ki paralok rawan leh ki nongwan khwe, wow yoo phi lyngba kani ka live pathai khubor pyntip i cha phi, wa kani ka 25 tarik, deiwa emlang chirup heini, da sñiawthooh i phi wa toh wa ka pynman khwe da man ko kawa sangeh ha kani ka 25 tarik. Tæ e ka bynta ko ka kam u nongpynman ha ka RCLP School, wow pyn-e u chi ka sñiawthooh chi ki paidbah. To, khublei chibun ya phi ki paidbah kiwa pait ya kani ka channel lane ya kani ka lad pathai khubor. Da ka mynsiem kawa khia, i leh em i katæ ka mynsiem wa sñiaw diaw, chirukom man ka ka jingduk jingkyrmen. Ha katæ kawa u sangeh, wa hap duk i u sangeh ya kani ka jingkhwe ka yong i. Tangwa kattæ leh hei jinglong jingman bru, hap em i katæ ka jingsñiawthooh, hap em i katæ ka mynsiem wa yatsur. Khnang yow em ka jingsñiawthooh lang, khnang yow ye u rah ya ka roi ka par, yow ye u kyntu markylliang, khnang yow phooh pheiñ katæ ka jinglong jingman bru ka yong i, kawa chisien hi wan i chini ka sla pyrthai. Katwa kamtæ i leh da ka jingmynjur u yakrehlang chirup wa kini ki lok yong i, kiwa da duh bynta ha katæ ka prize. Dei jingsñiawthooh jingmut ha ka jingyaklam yapynbait, i leh hun i pynsangeh chwa kattæ, i yow pyrkhat wa ni, ka ya ki por kiwa da wan chaphrang, kamnu jait u leh i, daw e jingtip biang ya phi ki paidbah. To, hei chiliang, ha ka juh ka rukom, phi leh em bait phi ka jingduk jingkyrmen. Tangwa kattæ leh i kyntu kynrong ya phi wa sñiawbha ham hoi duk jingkyrmen phi. Khnang wa phi leh u em bynta lang phi ha katæ ka jingsñiawthooh ha ka jinglong jingman bru. Khnang wa yow ye i u ku chaphrang, yow ye u kreh ki kam chaphrang da kiwa lai bait. Katwa kamtæ sñiawbha ya sñiawthooh lang i tæ, pynsaphriang lang i kani ka khubor cha waroh ki paralok parajor, ki para rawan. Khublei chibun. Kam u rawan ne u nongkhwe, kwah u pyntip cha kitu kiwa yoh prize ha ka 21 tarik bnai 11, 2024, wa sñiawbha ya wan ha ka meeting ka daw man ha Tuber cha Chre, heipor 1 baje. Mynda wan phi, phi kam ki nongjop, wan rah phi wa itu i slip. Itu i slip iwa yoh prize phi. Yow pynyoo wa phi skhiat toh itu kiwa yoh. Yow i u ya pyrkhat ini kam, kammon u lai chakhmat. Ha ka 25 tarik u bnai wa khyndai yong u snem 2025, u man kani ka meeting ha Tuber cha Chre. Tæ jan da sñiaw. Heipor 1 baje.